Całkiem ciekawa, można by nawet rzec burzliwa. Pierwszy warsztat zwodniczy został tutaj otwarty w 1866 roku. Jego założycielem był Fritz Hecker, chrześcijan cesarza niemieckiego. Natomiast samo arystokratyczne pochodzenie temu panu nie wystarczało, więc z zamiłowania był przedsiębiorcą. Przyjął tutaj skuszony możliwością wejścia w branżę przemysłu szklarskiego, która wtedy zaczęła się na szeroką skalę rodzić. Wyroby szklarskie stawały się coraz bardziej popularne. Przez pierwsze 20 lat nie było tutaj huty, a jedynie warsztat zwodniczy. Wyroby takie jak naczynia czy lustra sprowadzano z huty Józefin ze Szklarskiej Poręby. Tutaj były one zdobione, no i wędrowały świat. Po 20 latach, więc jak na XIX wiek, bardzo szybko majątek Pikerta umożliwił mu postawienie huty. Nie oszukujmy się, w XIX wieku takie przedsięwzięcie było skomplikowane i oczywiście bardzo drogie. W roku 1889 roku otwarto hutę, przez to zakład uniezależnił się od dostawców z zewnątrz. I tak do 23 roku, w latach 20. XX wieku, jak wiemy z historii, pojawił się drobny problem w formie kryzysu gospodarczego.